Хьакхо, — элира Баба-Барзе. — Хьайола, летий хьо шеца? Ца летта. ХӀунда ца летта? Кхераелла хьо? Ца елла. Хьо аса йийча а, аса тоьхна хьо йийча а, цхьаммо батамаш бац, хьо хьакха ю. Ахь шен ца жимма а каяьлла, шен юьхь тӀе мӀара тесна, жимма кховра даккхахь, хьакхо даьккхина кховра ду бохуш, нахана дийца хӀума хир ду. Ца летта ша. Иштта цхьа къонахчуьнга летий хьо шеца аьлча, ахьа-м хьо соьца летта эр дара, ас со хьаьнца летта ала деза, элира бах. Къонахашна дов лело шаьш санна кхетам болуш долу. Болу къонахий эшна даим хьаьнца-хьаьнца дов лелийна дац. Нах боцчу нахаца гергарло лелочул нах болчу нахаца дов лелор тоьла баьхна. И хӀун бохург ду? Нах болчу нехан кхетам хуьлу, адамал хуьлу, цаьрца долу хӀума гена ца доьду, дӀадоьрзу и.